Dorna Biji YouTube channel sok takamém kumríksudung. Odokké ngo gíyé supak Pauliguri, ngo Mabul ukumso dungku, odokké konédém galuk juroko rebikol gíyé. La, kapé kamin galuk ni paison lubilama, odokké gíkal kapoyé ngo video so nolu skip mapé end okka tel lubila. Guys, supak ngolu duktula gídubong, kato sé, Gongaipuri dukpítakbong. Supak ngolu duktul gídubona aru, odokké kapolai. Supak guys ngolu bagan field so pítakbong. Odokké finally supak gípítakbong Pauliguri sopé. Kato. Odokké sé bona ngolu kapor dukan dok gíado bona, konédém galuk jurok rebikol gítung, karon ainé galuk paisong pamasong, kapoyé bona. Odokké sé ngok husband dé kaldung. Odokké supak ngosin kangkal kapoyé. Milbonga tani tu galuk édék kangkin mang. Ngo dakom hina ké kangkin mang dakom holeu rebi bona jurko kai dekai. Kapona kanggela gayum dok gayen gaman kangge rebi payé bona, odokké konédém hin gíbomap gíta. Guys, odokké galuk dé sémbum lalen bitung, galuk é kama émdak, kokang galuk adaila dung émdak, Bihu dé adai pakka émna. Odokké supak sé dung, odokké aru jurok dung émdak, tanam dung mokolom é kaluk sé song. Odokké sé guys jurko sé mane ngo mélíksuma bidung. Émpila balama lapayé opé, dam dém aipé besi ludang na. Émpila supak ngo mane dam dém taddo bona, sé dam nyain, dam nyain karon galuk sé balagi kangkan nyadung, sajok kapé okkai gamda. Aru koné rok kopsing aji sé galuk sé, ngok bakalak ké gamnam sé. Odokké sé kato. Galuk é moja mojan galuk é dungap dung dukan sé, mane agot dokku ngo saipé bojar modungai. Odokké sé ngo pa hotel sopé gítung. Kato. Supak guys ngolu ruti ko, guguni ko ba portang ko dora supoyé bona. Sob gíyé mutung ruti portang dolungai dakbong, odokké sé kato guguni émna, singora émpak latung. Porta dung émdang porta dém dolu tamabong. Ngo to guguni bhal pang, ngo guguni émpak doludak. Odokké sé kato singora si. Singora dola si ngo aipé mabodak, kato singora sin doppodak. Odokké supak guys ngo dora supo dobona. Kato, odokké supak guys ngo gídungkubo. Guys, supak ngolu gídungkubo. Odokké bostu ké langkang, ukum do langkang nyiku, oko bostu di. Ukum gípoyéku. Finally guys, supak ukum gítakkubo ngolu. Odokké kato dumuré usur usur burka. Ngolu gal gídungkubo, odokké bostum deka bongkumang dé, aru karone bomstakku, ngo guyang pun bomna takku, guyang mai putola, bomna takku. Guys, odokké galuk dé mo sémpak bomtakung, galuk é kama émna, kokang galuk é Bihu dé adai ka émna tu buluttoi. Odokké galuk sépé besi dam na galuk mang, karon galuk émna ainam pato mang, émpila sostangan galuk ém rebi pato. Odokké kato. Odokké bela ngokké omodé mobile ém billungku, ma mobile ém latoku émna. Odokké sé galuk sém reto bona, galuk ainé kama nolum sintu ngo léngkan kangai. Odokké sé guys kato odokké. Aru karone ngo guyém romtakku, ngo guyém aipé todak, odokké guya sé adapun ko. Adapun do optang ko gídak bona. Guys, odokké sé broiler adin. Broiler adin hi romtakku, odokké sé sémpo bona. Dadah guys, aro lobong, odokké bye bye.